Manipur thokliba irang asi loisinabagidamag Chief Minister Masama Govt da chatuna kuki furup ki MLA amade CSO singa wari sanaruba leire irang asi loisinaba hotnabada lenga kasi ngasi fawba tumina leisinba leite haina Chief Minister en Biren fongdokre wafam asi 32 suba assembly gi taruk suba session gi governor gi address khanabada opposition MLA singna pukhalakhiba wafam singi paukhom pibada haikibane Chief Minister na makha tana fongdokhibada Manipur da logi wangmada mitop kaya changsilaktuna leisin kre haibada yaning daba miyoy sing lairamba asi yamna laibak thibane state asa thokliba irang asi matam amada Mizoram da nong thaktagi bom thadaraga loisin khiba adugumna loisin gadaba adu state asigi oinadi mapalamdagi changlakpa miyoy singa aikhoigi hanadagi laijarakpa ichilinau singa punna laiminaba asina yadabane adubo lainga kasina kanna honaduna waroisil puraknabadi honari loina state asida economic package ki oina irang asi haurakpada center da lupa crore chamnga pirakhiba laikre masigi mathakta ahenba senfam khara amasu athuba matamda piraklagani haibagi thajaba leire loina na khul ngakpa sing fabagi matangi oinadi niyom chumna khul ngakpa miyoi amata laingak asina faba leitri hojik fariba asidi khul ngakpagi mingda miyamda ka henba thabak tawba sing aduni haike loina na state asida buffer zone haiba mafam mata leite haina sumhakna makhata na fongdokhe Village hengat masing uttana som the satellite mapping uttana village hengat masing uttana sahi pidana mafam pidana district pidana ullabado hujibaw illegal migrant na ikoisi demographic imbalance wa helese yadaba mi leide ba Manipur thoidona police ki side gi natraga security gi agency ki side gi karan da da kangbu da phaba punma to bugi tabiramoi ikoi government su dum yengi karan daba sing di upai lero karan daba paisa khaiba paisa lakpa aduga sen munba mi gi adu torma dum yauro ga di upai lero aduga normal oina khun ngakpa gi leiba village volunteer da karida pangtok tok bota su tabiram khoro aduga yaring gi tokdona busu koi karino ma government gi policy to tawna busu koi madumati khona jage